дуккха а меттигаш боху, хаттарш дохуш делахь, динан дахарехь цхьа къинойш нисделла, меттаца, дахарехь леларца, дахарца массочу юкъаметтигашна даккхийнарш, кегийнарш Дала гечдийр дуй техьа олий, иштта цхьацца къамел до, вайна ма-хаъара, АллахӀ къинхетаме ву, АллахӀ къинхетам беш ву, иза Цуьнан цӀерах цӀераш ю, иштта Дала мукъалахь АллахӀ гечдеш ву, Цунна дезна, тӀаккха вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам муха бира а, тӀаккха кхидӀа Ӏеламнехан масалш санна, оцу тобанна цӀенна дохковаларца лайна гечдар даран бахьана, иштта жимма вай дегнаш тедеш хьахо хьовсур ду вай цунах лаьцна. Дала боху сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العظيم. ХӀай Делах тешаш дерш, Деле иман диллина дерш, бакъала а, тоба дайша, дохко довлийша а, муьлха тоба ду и, муьлха дохковалар ду иза, даггара долуш долу дохковалар, даггара долуш долу тоба ду-кх иза. Тоба бохург и хӀун ду? Тоба лай ша латийна долуш долчу къинойшна дохковалар, кхин латор ма дац шайн къинойш аьлла, АллахӀан гергахь цо тӀелацар, иза тоба ду. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, хӀара къинойш летий аса, хӀинца со дохковели айса летош долуш долу къинойшна аьлла, юха кхана де тӀедеъча ша ма-вара а волуш дӀавахара, цунах тоба ца олу, цунах фискъал олу, и санначу стагах фасикъ олу, иза Делах тешар, цуьнан ца хилар я гӀийла хилар билгало ю иза. Цундела тоба бохург хӀун ду, вай дукха хьолехь масаллина ма дала дара, ахь оцу меттаца арадаьккхина долуш долу дош хьан дегца хӀоьттина хилар ду иза, баккъал даггара а Делан дуьхьа летийна долуш долчу къинойшна дохко хьо валар. Вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». И нагахь санна шега къинойш хиллехь, оцу къинойшах и дохковеллехь, даггара а Делан дуьхьа, бакъала а цхьа а къа доцург санна ма хир ву иза. «لو عملتم الخطايا حتى تبلغوا السماء ثم ندمتم لتاب الله عليكم». Аша стигланаш юьзна аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, къинойш летийчехь, шу даггара дохко девлчехь, бакъала а вай ма боху, и ши меже хӀоьттина а йолуш шу дохко девлчехь, АллахӀа шу тоба къобалдеш ма ду. Бакъала а АллахӀа вайн къинойшна гечдеш ма ду аьлла, Дала вайна баьккхина хаа бу иза. Цундела вай дегнаш тесна хила ца деза хӀара къинойшна суна гечдийр дац аьлла, сатесна хила деза вай гечдийр ду аьлла. Дала кхин вайгара и довлийта а ца деза и къинойш а, и даккхий къинойш хуьлийла уьш а, кегийчарах ларлуш а, цундела тӀаккха а Дала мукъалахь гечдийр ду цу къинойшна. Вайна ма хаъара а, Ибн МасӀудан цхьа стаг тӀевеана хилла-кх а, оцу стага Ибн МасӀуде аьлла хилла-кх: «Я Ибн МасӀуд, — аьлла, — ша даккхий къинойш, дуккха къинойш летийна, هل من توبة, цхьа а гечдаран хьал догӀур дарий техьа шена?» — аьлла а, цо хьахийна хилла-кх оцу Ибн МасӀуде. Амма цо шен къинойш вай доцу аьлча а, цо гуттара а хуьлуш хӀоьттина, цо дагардина дӀакхайкхийна-кх цунна и къинойш шегахь долу. ТӀаккха хьала а гӀаьттина, Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, и дӀаволавелира, дӀа а волавелла, юха хьаьжира и цуьнга, цуьнан юьхь-сибат муьлхачу хьолехь ду, ша деш долуш долчу къамелаца хӀоттаделла ду, дац аьлла. ТӀаккха Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлийла цунна, ша цунна тӀехьажа велчахь, ши бӀаьрг хих буьзна карийчахь, цо Ибн МасӀуда элира, Дела реза хуьлийла цунна: «إن للجنة ثمانية أبواب». Оцу ялсаманан бархӀ неӀ ю хьуна аьлла хьанех аьлла. Ерриге а неӀарш дӀакъовлуш, дӀаеллаш ю хьуна, цхьа неӀ йоцург, иза неӀ бабу тавба. Шена тӀе малик хӀоттийна, шен цӀе тоба дина болуш болчу нехан неӀ ю аьлла, массо а хенахь йиллал лаьтташ ю хьуна, فاعمل ولا تيأس. Ахь Ӏамал елахь АллахӀана, ахьа дог ма диллахь, хьайна гечдийр ду бохуш болчу неӀ аьлла, АллахӀ къинхетаме ву хьуна аьлла. Цо цунна неӀ белара хьуна, кхидӀа а баккъала а долуш долчу гӀуллакх тӀехь шена гечдийр ду-кх Дала, ша юхахьа ца ваьлчхьана, ша кхин цӀанвелчхьана аьлла. Цундела ахь хьайн дегӀ цӀандичхьана, хьайн дегӀ лардичхьана, АллахӀ хьох къинхетам бан кечвелла Ӏаш ву. Доккха ниӀмат ма ду иза, ма дукха ду вай къинойш, ма дукха ду вай къинойш а, вайна цхьацца волчун дела моьтту ша нехан таг ца винехь, Нехан хӀума ца лачкъийнехь, нахана цхьа даккхийх долуш долу зинаца хуьлийла, кхечу белхаца хуьлийла иза, ша зулам ца динехь, шен къа а дан а дац олий. Цхьа нахана тӀехь лоьху и къинойш, къинойш дукха дахарш вайгахь мел дукха ду хаьа шуна. Вай хӀара мотт буй, хӀара лебеш болу мотт, оцо вайна мел дахьаш долу зулам кхачийна бу, кхин хӀума вай ца дитча. Цунна вай массо а хенахь тобанца дала дезаш ду, АллахӀе вайна гечдар доьхуш. Цундела къинойш дукха ду, вайна гечдарна сатаса меттиг дукха бу шуна. Дийцарца хезна а хир ду иза, иштта Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, цхьана денахь вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу чувоьллинчу хенан чохь юьхь хийцавелла вара Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна. Вай элчано хаьттира цуьнга: «ХӀай Ӏумар, ахь хӀун до, хьо ма хийцавелла ву?» – аьлла. «Я РасулаллахӀ, оцу арахь волуш волчу къонахчо и дерриге а кийра цӀе латийра шега, иштта дийцина долуш долчу хӀуманца», – аьлла. «Охь», – аьлла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах цецвелла, хьан чу кхайкха и таг аьлла, чу валийна. «ХӀун бу хьан болх ахь беанарг, хӀун къамел ду хьан дан?» – аьлчахьа, «Я РасулаллахӀ, – аьлла хилла цо, – иштта гӀуно даккхий къинойшца ма ву ша. Тоба къобалдийр дарий шен техьа АллахӀ? АллахӀ къинхетаме ву, АллахӀ гечдеш ву, хӀун къа ду ахь латийнарг хьанех?» – аьлча. «Зина дина ахь?» – аьлча, «ВаллахӀи, цул доккха ма ду иза. Таг вийна ахь?» «Цул доккха ма ду иза». «Ва Делаца накъост лаьцна?» – аьлча, «Цул доккха ма ду иза. ХӀокху дуьнен чохь мел долу ломаш гӀовш дитина хьалатоьхча, цул доккха ма ду ша латийнарг», – аьлла. «ХӀун ду?» – аьлча, «Я РасулаллахӀ, эхь хета шена хьуна хьалха и къа дийца», – аьлла. «Я РасулаллахӀ, эхь хета шена хьалха и къа дийца», – аьлла. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Эхь АллахӀах ду, хьабийца хьайн болх, хьо тахана тӀевеана хилча», – аьлла. Цо охьа а таьӀна дӀадийца долийра. Ша 7 шо хьалха дуьйна дахь, кешнашка а лелаш, я РасулаллахӀ, кешнаш хьаохкуш, цу чохь болуш болу дӀабоьхкинчу нахана тӀера марчош хьадохуш вара ша. ТӀера даӀан тӀера марчо доккхуш вара ша. Я РасулаллахӀ, тӀаьххьара дӀадоьллина долуш долу даӀа ансаричун гӀарбашера дӀайоьллина, ша и хьааьхкина, цунна тӀера марчо хьадаьккхира хьуна. Цул тӀаьхьа эршо елира шегара. Цул тӀаьхьа дӀаволавелира ша, дӀаволавелчахь, тӀаьхьа мохь туьйхира суна. ТӀаьхьа мохь беара, къамел хезара шена, хьуна эхь ца хета хьо кхоьллина волуш волчу хьайн Делах аьлла. Хьуна эхь ца хета хьо кхоьллина волуш волчу хьайн Делах, ша ерзина, бер Ӏайитина, хӀокху эскарна хьалха гондахьа болуш болу дӀабоьхкинчу нахана хьалха хӀокху хьолехь ша тесийта эхь ца хета хьуна. Я РасулаллахӀ, доккха къа даьлла шегара аьлла, оцу меттехь хьалаиккхира вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элчано элира: «Фискъал ю ахь йинарг, бехал ю ахь йинарг, аравала, аравала. АллахӀ кхел хьарчор йолчу тобанах стаг ву хьо къематдийнахь». Ша араволучу хен чохь велха а воьлхуш, АллахӀе гечдар а доьхуш, дӀа а вахана, 40 денахь чуьра ара ца волуш, Деле гечдар дийхира боху оцу стага. Гечдар дехча, тӀаккха доӀа дира боху цо шена АллахӀе: «Я Рабб, – аьлла, – нагахь санна ахь шен тоба къобалдахь, оцу Мухьаммадехула, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабашкахула хаам бахьара ахь шена. Ахь къобал ца дахь, я Рабб, сигалара цӀе яийтина хӀара Ӏеса хилла йолуш йолу чалх, хӀара боьха хилла йолуш йолу чалх хӀаллакьяй, яггай дӀаяккхахьара ахь, оцу къематдийнахь ахь кечдина долуш долу, ахь оцу жоьжахатин хьал лалур ма дац шега, я Рабб. Шен тоба къобалдахьара ахь, къобал ца дахь, ша хӀаллаквай дӀаваккхахьара ахь, кхин ден ца веш», – аьлла. Цо доӀа дичахь, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил малик даийтина: «ХӀай Мухьаммад, хӀай ХьабибаллахӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьоьга салам доуьйту, АллахӀ шен лайна тоба къобалди боху ша, баккъал цу лайна гечди боху ша, дӀа кхаъ баккха цунна», – аьлла, кхаъ баккхийтина боху. Тахана ма доккха къа дара цо латийнарг. Амма и даггара доккха валарца АллахӀ геч ма дина оцу лайна, тахана вай муьлш ду, гечдийр дац баха, тахана вай муьлш ду, гӀовшах хӀара дин хьо хӀаллакьхилла ца хилла баха. И лай дохко ваьлчхьана, и лай цӀанвелчхьана, цу шегара кхин боьхалла ца гойтуш, и нисвелла дӀавахчхьана, АллахӀ къинхетам лелаш бан ма бу массарна а юкъахь. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, вайна хӀун кхайкхам бина: «ما من صوت أحب إلى الله من صوت عبد مذنب تائب يقول: يا رب». Цул хаза кхайкхам АллахӀана баа ма бац хьуна оцу лайно беш болу кхайкхамал, цо ши куьг айина: «Я Рабб», – аьлла, шен дег чуьра дуьйна цо хьаладаийтина долуш долу Делан цӀе яккхаран дош, АллахӀе вирзина и дехар санна, цул хаза хӀума дан а ма дац хьуна АллахӀан герга. Цул АллахӀ гечдеш хӀума дан а ма дац хьуна шена лай тӀевирзичахь а. فيقول رب, лай, сийлахь волуш волчу АллахӀа олу хьуна тӀаккха шен лайне: لبيك يا عبدي، سل ما تريد, хьайна луург деха шега, хӀай шен лай, олу боху Дала, оцу лайно дохко а ваьлла ши куьг айичахь. أنت عندي كبعض ملائكة. Хьо цхьадолу маликех тера ву хьуна шена оцу дуьнен чохь, оцу кеппара хьо дохко а ваьлчахь, хьо цӀанвелчахь. أنا عن يمينك وعن شمالك, ша хьуна гондахьал ву хьуна, хьалха, тӀехьа, وفوقك, хьуна тӀехулахь ву хьуна, аьтту агӀор ву хьуна тӀехулахь а. БаьӀал долуш а, хьан кийрахь долуш болчу, дег тӀебоьдуш болчу пхенал герга ву хьуна ша хьуна. Ша хьуна оццул герга ву хьуна. اشهدوا يا ملائكتي إني قد غفرت له. АллахӀа малайкаш тоьшаллина хӀиттадо боху оцу меттехь а, шу тоьшалла хӀитталаш, хӀокху дуьнен чохь оцу лайна гечдина шуна ша олий. Оццул къинхетаме ву-кх вайца АллахӀ, оццул гечдеш ву-кх вайна. Оццул чӀогӀа волуш волу вай царна вай элана, вай хила ма-дезара лайш ца хилчахь, вай бакъонца ца дуьйцу. Ма чӀогӀа боккха къинхетам бу АллахӀа вайна кечбина.